Анахь псы ӏэшӏур зыдэщыӏэмкӏэ тызеупчӏым, джэуапым бэрэ егупшысагъэп. Адыгеим ипсы фэдэ бгъотытэп. Псы бэмэ сашъуагъ, ау Адыгеим ипсы газ зыхэтэри зыхэмытэри къэбзэ дэд ыкӏи узешъокӏэ ди нахьыбэрэ уешъорагъэу ухъут. Отэгъуи хэтэп ыкӏи псыкӏэ цӏыкӏоу уки утхъэжьэу ибгъэхьат. Былым ӏыгъыпӏэр яунэе хъызмэт, пчэнылыр, щэр яфедэ къэкӏуапӏ, былымышъхьэ шъитф фэдиз аӏыгъ. ӏофыр зэшитӏумэ язакъоу зэшӏуахы. Мэкъумэщ хъызмэтыр федэ къэкӏуапӏэ Кфар-Камэ имызакъоу рихьаниехэми афэхъугъ. Израиль ит адыгэ къуаджэу Рихьание пэгъунэгъоу былым хъупӏэхэр щытых. Мэлхэр, чэмхэр, пчэнхэр ахэмэ ащаӏыгъых. Къоджэдэсхэр унэе хъызмэтым пылъых. Шапсыгъэ Амир пчэнхэр ехъух. Ащ ыгъэӏорышӏэрэ фермэм илъэситф ыныбжь. Хэбзэ ӏофшӏэным нахьи унэе лэжьакӏэр нахь федэу былымахъом къыхихыгъ. Ышрэ ежьрэ зэгуахьэхи, пчэнхэр ащэфыгъэх ыкӏи ӏэщыр зэтырагъэпсыхьагъ. Апэрэ илъэсым шъхьэ шъэныкъокӏэ рагъажьи, илъэситфкӏэ фэдипшӏ хагъэхъуагъ. Пчэн пчъагъэу аӏыгъыр бысымым имызакъоу, къэралыгъом имэкъумэщ министерстви еухэсы. Что паспорт иӏ цӏыфым, джащ фэдэ къабзэхэми Израиль хьыкумэтым къеджэщтэу къарегъакӏо ветеринар, ветеринар баешӏэ. Ветеринархэр къакӏохи, джар палъхьэ. Номерэ сыдрэми номерэ ӏэдж пщэн зыхъурэм о, иномерэ тэ пытхыкӏыни, тхылъ узэдыни, джар номерхэр тытхахэу ебгъэхьыни факскӏэ, окей къуаӏони къыпфаузэдыни, къеожьхи, къэтимэ къеожьхи. Джар имыгъусэу зэпхьэ хъутэп хьайуаныр. Дгъэшӏэгъонэу Амир бэ къытфиӏотагъэр. Шъхьэ пчъагъэм изакъоп къэралыгъом ынаӏэ зытыригъэтырэр. Былымхэр зэраӏыгъ шӏыкӏэми, зэрагъашхэрэми, зыщащырэ уахътэми лъэплъэ. Пчэныщэр къабзэу, хьалэлэу щытыным ынаӏэ тырегъэты. Джуртмэ ашхырэ гъомылэхэр ежьхэм алэжьырэ диным диштэнхэ фае, кошернэ щэр былым ӏыгъыпӏэм къытыным лъэплъэх. Сэ сызфае уахътэм къэсщырэп мыр. Мы камерэхэр итых садэжьы. Модэ Тель-Авивым дэсэу къысэплъы. Ар видеом къеплъышъ, телевизием къеплъышъ, загъорэ къэгъэтэрэзыжь еӏо, камерэр рэхъыягъ еӏо. Щэ зидгъахъорэм зытэт, машӏо сэлъэгъу тӏэкӏу Ай къеплъых ежьхэр, сыхьаты къуеты. Сэ есэӏо плӏырэ, сыхьатищ сыфай сэӏо. Плӏым къегъэжьагъэу сыхьатищ къысеты. Пчэдыжьми джа фэдэ къабз. Джай фэшъуашэ къэсэщы. Хабзэм тетэу фермерыр мэпсэу. Мы ӏыгъыпӏэр шапсыгъэ зэшхэм ашӏыным пае тефэгъэ мылъкум ипроцент тӏокӏитӏур къэралыгъом къаритыгъ. Хэбзэ ахъщэмкӏэ былым ӏыгъыным анахь фытегъэпсыхьэгъэ системэ ащэфыгъ. Зэкӏэ автоматизированнэу шӏыгъэ. Бысымым икъарыу бащэу хилъхьаныр ищыкӏагъэп. Амир мафэм тӏо фермэм къытехьэ. Зы сыхьаткӏэ ищыкӏэгъэ фэӏо-фашӏэхэр зэкӏефых. ӏэпыӏэгъоу иӏэ закъор е ышнахьыкӏ, е икӏэлэцӏыкӏоу Нухь. Былым ӏусыр зэхэзышӏыхьэрэр ыкӏи шхалъэм дэзытакъорэр, пчэныр къэзыщырэр, щэр гъэучъыӏалъэм изыкӏэрэр, щыпӏэ аппаратхэр зытхьакӏыжьхэрэр. Зэкӏэ ӏофшӏэнхэр машинэ бэлахьым зэшӏуехых. Ащ нэмыкӏэу былымхэм къэбарэу апылъыр ешӏэ. Микрочипэу ахэмэ атхьакӏумэ, алъакъомэ ахэгъэнагъэмэ пчэн пэпчъ зы мафэм щэу къытрэр, ӏусэу ышхырэр, лэу пыхъуагъэр зыфэдизыр компьютерым занкӏэу дегъахьэ. Пчэныр къэсымэджагъэми системэм къыридзэщт ыкӏи ащ ищэ игъэхъуалъэм хигъэхьащтэп. Ищытэп мэфищым инэу, сэ къысщэгъупшэжьыгъ, сӏот ежь макинэм щыгъупшэтэп, къэпщыщтэп мэфищыр текӏыфэ. Шапсыгъэхэм яфермэ былым хъубгъапхъэхэри тетых. Ахэр Австрием, Францием, Голландием щалэжьырэ лъэпкъышӏумэ ащыщых. ӏэщхэр къэбзэ-лъабзэх, зы пкъыгъо лые нэм къыкӏидзэрэп. Унаӏэ зыштэрэ закъор орэд мэкъамэу щызэхэпхырэр ары. Орэдым еогъэдэӏухэмэ тшӏэп пчэнхэр. Ай, орэдыми сыгъэдэӏощт. Нахь щэ дэгъу къата? Ар сӏот ежьрэ рэмыщтэнхэу ары, макъэм есэжьынхэу ары, емызэщынхэуи ары загъорэ. Пщыным. Кӏалэ ар ыӏуагъ, Нухьэ. Емызэщынхэм пай ыӏуагъ. Ай. Пщыным етэгъэдэӏух загъорэ, Кавказ, Кавказ мыстыгорэ интернетымкӏэ етэгъэдэӏух загъорэ. Джыри зы зекӏуакӏэ дгъэшӏагъо икъунэу былымахъом къытфиӏотагъ. Пчэнэу къыщырэр шъитӏу мэхъух, ахэмэ мафэ пэпчъ щэ литрэ шъищ къаты. Щэу къахьыжьырэр зыгорэм ыщэныр ищыкӏагъэп. Ежьыр щыӏэми щымыӏэми, тхьамафэм плӏэ ифермэ хэушъхьафыкӏыгъэ машинэ къакӏошъ, щэр мыгъэучъыӏалъэ игъэхъуапӏэм рещэ. Гъомлапхъэр зыштагъэм мыхъурыр къызтридзэрэ тхьапэр къегъанэ. Ахъщэу тефэрэр нэужым фермерым иунэе счет къыфырегъэхьажьы. Кфар-Камэ илъэс шъиплӏ фэдиз ыныбжь. Тилъэпкъэгъухэр джыри къэмыкӏохэзэ, апэ мыщ христианхэр, ытӏанэ арабхэр дэсыгъэх. Минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏуйрэ илъэсым Осман хьыкумэтым иунашъокӏэ адыгэхэр Кфар-Камэ къыщыуцугъэх. Ащыгъум нэмыкӏ лъэпкъ зыгори къуаджэм дэсыжьыгъэп. Апэрэ мафэм къыщегъэжьагъэу хэкужъым къыздрахыгъэ кӏэн шъхьаӏэу адыгэ намысыр аухъумэзэ, лъэпкъыр амыгъэкӏодэу кфар-камэхэр къырэкӏох. Мамлюкхэм яазэнаджэ Кфар-Камэ мэщытым сыдэущтэу тырагъэуцонэу хъугъа? Джолан заом хэкӏодагъэ адыгэ лӏыжъым ыкъупшъхьэхэр илъэс щэкӏ тешӏэжьыгъэу Рихьание къэхалъэм сыдэущтэу дэлъхьажьынэу хъугъа? Казань ифутбольнэ купэу Рубин щыджэгурэ Натхъо Бибэрс иапэрэ гъэхъагъэхэр сыдигъуа зишӏыгъэр? Адыгэм идунай изичэзыу къыдэкӏыгъо блэшъумыгъэкӏ. Адыгэм идунай изычэзыу къэтынэу Израиль къыщыдгъэхьазырыгъэр лъытэгъэкӏуатэ. Тиблэкӏыгъэ нэкӏубгъо адыгэ къуаджэхэу Кфар-Камэрэ Рихьаниерэ мэкъумэщ хъызмэтшӏапӏэу ащылажьэхэрэм ягугъу къыщытшӏыгъ. Ныбжьыкӏэ купэу Типсэ хэт къэшъуакӏохэм яӏэпӏэсэныгъэ къыщыдгъэлъэгъуагъ. Адыгабзэкӏэ гущыӏэрэ араб унагъохэм якъэбар къыщытӏотагъ. Тизычэзыу къыдэкӏыгъо тарихъым щыщ пычыгъохэр къыщызэӏутхыщтых, зэдэгущыӏэгъоу тилъэпкъэгъухэм адэтшӏыгъэхэр къыщыдгъэлъэгъощтых. Израиль ит адыгэ къуаджэу Кфар-Камэ тӏо гощыгъэ. Коижъи кӏи псэупӏэм хахьэ. Минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏуйрэ илъэсым мы чӏыпӏэм апэрэ адыгэ унагъоу къыщыуцугъагъэхэм ашӏыгъагъэ унэхэр коижъым щыолъэгъух. Урамхэр зэжъух, машинэ зыщымыӏэгъэ лъэхъаным ахэр зэрагъэпсыгъагъэхэр гъуащэрэп. ӏэнэгъунэр Волкан ӏэнэгъун раӏо. Мыжъо шӏуцӏэр хъои, мыжъо шӏуцӏэр ары щыӏэр. Арти, а мыжъо шӏуцӏэр тэ ти адыгэхэ унэ унашӏэхэр, псэуашӏэхэр пылэжьахьхи, ягъэухьазырхэмэ, ай айджэ мыжъохэр, айджэ унэхэр дгъэтэджыгъэх. Кфар-Камэ къыщыуцугъагъэ адыгэхэр Кавказ заом ыуж илъэс пшӏыкӏутӏо Балканым щыпсэугъэх. Гъоркӏожъ Аднан къызэрэтиӏуагъэмкӏэ, ятэжъ пӏашъэхэр къалэу Салоники къикӏыгъэх. Апэрэ псэуалъэу къуаджэм дагъэуцогъагъэр тхьэлъэӏу унэр ары. Быслъымэн динэу хэкужъыр зыфабгыни хымэ хэгъэгур нахь къыхязгъэхыгъэм ипкъэухэр агъэцэкӏэныр тилъэпкъэгъухэмкӏэ апшъэрэ мэхьанэ зиӏэ ӏофыгъоу хъугъэ. Непэ къызнэсыгъэми ары зэрэщытыр. Плӏэмыеу еублэ, ытӏанэ зеухъурэи, ышъхьапэкӏэ папцӏэу мэуцужьы. Кфар-Камэ икъоджэ мэщыт азэнаджэу тетыр мамлюк шӏыкӏэм техыгъ. Мыщ фэдэу шӏуцӏэрэ фыжьрэ зэблэдзыгъэу мыжъо зэтелъхьакӏэр къыхэзыхыгъэр адыгэ мамлюкхэр ары. Тэ тиджамые мэщытгэ тызеджэрэр мо илъэс тӏокӏырэ тфырэ ипэкӏэ ягъэкӏэжьыгъ, нахьэу зырагъэушъобгъугъ, жъэр щагъэзыи. Ай минаретэу тэтэр тагъэуцоным ипэу япэу мэщытэ яшӏи, илъэситӏу горэм паплъэхи лъыхъугъэх, минарет сыда, сыд шӏыкӏ тагъэуцо, тэ зэмыӏожьыгъэ буши ары. Яужым ящыщ горэм игу къэкӏи, мамлюк шӏыкӏэм тыкӏожьи, адыг, адыг зэтэпхыжьы тӏуи, у минаретэ тагъэуцуагъэр мамлюк шӏыкӏ ур. Тэдэ укӏуагъэми ур зыплъэгъурэм, Египты хъун, Израилы хъун, Джорданы хъун, тэдэ укӏуагъэми ур зыплъэгъурэм, ур мамлюк адыгэ шӏыкӏ. Япшӏыкӏутфэнэрэ лӏэшӏэгъум Мысырым, Шамым щыпсэугъэ адыгэ мамлюкхэм къыблэ лъэныкъом щыӏэ къэралыгъохэм зэкӏ пӏоми хъунэу лъэужхэр къырагъэнагъ. Израиль икъэлэ шъхьаӏэу Иерусалим дунаим ианахь къэлэ лъапӏэхэм ащыщ. Илъэс къэс нэбгырэ мин пчъагъэ мы къалэм къакӏо. Зэзэгъыныгъэ ахэлъэу а зы чӏыпӏэм, а зы гупчэм дин зэфэшъхьафхэм арыгъуазэрэ цӏыфхэм тхьалъэӏу къыщахьы. Чырыстан диныр зылэжьхэрэр Иисус Христос къащым зытыраӏулӏэм ыуж мэфищэ зыщагъэягъэ чылысэу Храм Гроба Господня зыфиӏорэм екӏуалӏэх. Илъэс къэс чырыстанмэ нэкӏмазэу аӏыгъыр зыщаухырэ уахътэм ошъогум машӏо къехы. Ащ итхъобзыйхэр агъэлъапӏэу зэрэдунаеу зэбгырахы. Ау джыри амыгощызэ, апэу ар къызщехырэр мы чылысыр ары. Иудейхэр дунаим тет джуртхэр зэзыпхыгъэу, яхэгъэгу къызщежьэгъэ дэпкъэу алъытэрэм Тхьэ щелъэӏух, щэгъых, ялъэӏухэр тхьапэм тыратхэшъ, дэпкъым дагъанэ. Быслъымэнхэр пегъымбарэу Мухьамэд ошъогум зыщыдэкӏоягъэ чӏыпӏэу алъытэрэм Алахьым зыщыфагъазэ. Мэщытэу Аль-Акса анахь мэщыт лъапӏэу дунаим тетхэм яз. Ыкӏоцӏ мыжъо ин чӏэлъ. Зэралъытэрэмкӏэ, а мыжъом пегъымбарыр текӏи, ошъогум чӏэкӏыжьыгъ. Мыжъом ычӏэгъ учӏэхьан олъэкӏы. Чӏым теӏэтыкӏыгъэу ар щыт. Мы чӏыпӏэм Алахьым зыщыфэбгъазэмэ, уигонахьхэр зэкӏэ ыгъэгъущтых, гухэлъышӏоу уиӏэхэри къыбдигъэхъущтых аӏо. Мы зигугъу къэтшӏыгъэ чӏыпӏэ лъапӏэхэр зэкӏэ Иерусалим икъэлэжъ дэтых, а зы пчэгум зэпэгъунэгъоу зэдитых. А пчэгу дэдэм адыгэ мамлюкхэм ашӏыгъэ псэуалъэхэри итых. Быслъымэным нэмазы ышӏынэу зыхъурэм амдэз иштэн фай. Амдэз иштэн хъумэ псы ищыкӏагъ. Арти мэсджид готым псы дэтыгъ. Хей, мэсджидми къекӏущтыгъэти ӏэкӏыбым къикӏхэрэр, ащырэ псэу къикӏыри псы ищыкӏагъэти зэхахьэхи мамлюкхэмэ ягъэуцуи аублагъ псы, ешъуапӏэхэр псы амдэз щыпштэнэу. Ай еджагъэх гъогу, гущаӏэ гъогум тырахи гъогум къытекӏрэмэ зэрэпай сабил яӏуи. Сабилэр арабзэкӏэ гъогу. Арти сабилкӏэ еджагъэх, сабилэр мэсджытым бгъодэтэу псы уешъонэу амдэз пштэнэу. Мыр заригъэшӏыгъэр сабилэр мамлюкмэ ащыщэу Къайтбэй. Къайтбэй заригъэшӏыгъэ, ай къэнэужьэу ащ икӏалэ, ащ къэнэужьэу ащ икӏалэ игъэкӏэжьыгъ. Икӏалэ ицӏагъэр Абу Насыр Къайтбэй. Ари мыр мызэр минэмкӏэхэри тэдэрэ мэсджытым мы Израилэкӏэ зыпкӏухьэрэм Къудсым илъэныкъо хъун, Тель-Авив, Яффэ ахэмэ ялъэныкъо хъун, хей мы сабилхэр яӏутых. Нахьыбэ загъэтэджыгъэ уахътэ мафэ зэрэсӏуагъэм тетэу мамлюкхэр зигъэтэджыгъэр. Адыгэ мамлюкхэм ижъырэ къыблэ архитектурэм игъэпсын яӏахь ин халъхьагъ. Хэгъэгу пчъагъэхэм мыкӏодыжьын лъэужхэр ахэмэ къырагъэнагъ. Къэкӏощт уахътэм псэущтхэм афэлэжьагъэхэм фэд. Ятетыгъо непэ зы лӏэшӏэгъоп тешӏэжьыгъэр, ау хъишъэм хэмыкӏокӏэжьынэу хэхьагъэх, ашӏыгъэ псэуалъэхэр лъэгъупхъэ кӏэнэу къэнагъэх. Голанские высоты, Джолян, Израильрэ Сириерэ пчъагъэрэ зыфызэзэуагъэ къуап. А зэпэуцужьхэм адыгэхэм зэрар ин арихыгъ. Джолан ӏуашъхьэу Сирием зэгорэм хахьэщтыгъэм адыгэ чылэгъо пшӏыкӏуплӏ тетыгъ. Ахэмэ тилъэпкъэгъу нэбгырэ минишъэ фэдиз ащыпсэущтыгъэ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ блырэ илъэсым щыӏэгъэ мэфих заом ыуж Джоланыр Израиль ыубытыгъ. Адыгэхэм якъуаджэхэр абгынэн фае хъугъэ. Адыгэхэмкӏэ тылӏ Зэгорэм тыфэбэнэн зыхъурэм, тэ тызфэбэнэжьрэп. Тызфэзэмыбэнэжьрэри мары, Сирием адыгэ исхэр, Джурдрэ арапрэ ябзэгу хэкӏодагъэр адыгэу янахь сэры зыӏохэрэр ары хэкӏодагъэхэр. Такӏэ бгъэзагъэми адыгэхэр ежьхэмэ ямыхэгъэгу хъумэ фэзао фэбанэхэу тыхэкӏуадэ. Мый адыгэхэр темыкӏыжьхэу зэужымкӏэ тытесыгъэмэ, тесыгъэхэмэ адыгэхэр нэбгырэ миншъэм нэсытгъэх. Адыгэ мый миншъэ тесыгъэмэ сыд фэдагъ? Тэрэзэу егупшыс ори ушъхьэкӏэ тэ чылитӏу Израиль исхэр, миниплӏ тызэрэхъурэр. Минищ тесыгъэмэ тэркӏэ дэгъугъэба? Бзэри къагъэгъунэу тэри рэхьатэу зыкъэдгъэгъунэжьэу. Зэпэуцужьэу къэралыгъуитӏум азфагу илъэс зэфэшъхьафхэм къитэджагъэхэм зэгъунэгъухэр зэпыи ышӏыгъэх. Адыгэхэри ащ чӏыпӏэ къин ригъэуцуагъэх. Армырми зэбгырыдзыгъэу щыт лъэпкъыр Джолан заом джыри нахь зэпэчыжьэ ышӏыгъ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ блырэ илъэсым щыӏэгъэ мэфих заом ыпэкӏэ Сириемрэ Израилрэ ащыпсэурэ адыгэхэр зы унагъом фэдэу зэхэтыгъэх. Зэдэгущыӏэщтыгъэх, зэхахьэщтыгъэх, зэрэщэщтыгъэх. Заом ыуж къэралыгъуитӏур зэпыи хъугъэ. Ащ ыпкъ къикӏкӏэ зэлъэпкъэгъухэр зэпэчыжьэ хъугъэх, зэхэхьащтхэр хэгъэкӏти, телефонкӏэ зэдэгущыӏэнхи фитхэп. Зэӏахьылхэр, зэныбджэгъухэр, зэлъэпкъэгъухэр гъучӏ хъагъэм зэгуичыгъэх, зэшӏуигъэкӏодыгъэх. Адыгэ къуаджэу Джэлан ӏуашъхьэм зэгорэм тетыгъэхэм мыжъо тэкъуагъэ нэмыкӏ зыпари непэ адэплъагъорэп. Зэхамыгъэтэкъуагъэ къэнэгъэ закъохэр мэщытхэр ары, ау ахэми заом имашӏо алъэгъугъ. Къуаджэу Рихьание щыпсэухэрэм Джоланым икъэбар ныбжьыкӏэхэм афаӏуатэ. Адыгэ лъэпкъым итарихъ изы нэкӏубгъо хагъэкӏуакӏэрэп. Джоланым бэрэ ахэр дэкӏуаех, къэхалъэу адыгэ къуаджэхэм къадэнагъэхэр аукъэбзы. Сирием щыпсэурэ адыгэхэр къэбарынчъэу зэрэщытхэр, шъыпкъэр зэрамышӏэрэр агу къео. Сирием адыгэ исхэмэ зэхытагъэхыгъ, ӏэджи зэӏушӏапӏэ хъугъэхэу къаӏуагъэу, Рихьани Куфырками дэсхэмэ Джулан адыгэмэ яунэ къыщанагъэхэр тэ тыхьыгъэхэу, тыштагъэхэу, тытыгъугъэхэу, бае тытырихъукӏыгъэу къаӏуатэу титхьакӏумэмэ къаридзагъ. Зы закъо яшӏэнэу сызфаер Рихьани Куфырками адыгэу Израиль исхэмкӏэ Джулан зы мастэ тетхыгъэп. Адыгэ мал зы мастэ тыхьыгъэп. Зыхьыгъэхэр зэужы шъхьафыжьэу дырзэ тесхэр ары. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏублырэ илъэсым осэнчъэ ӏофтхьабзэ ахэмэ зэрахьагъ. Джолан заом илъэс щэкӏ тешӏэжьыгъэу ащ хэкӏодагъэ адыгэ лӏыжъым ыкъупшъхьэхэр къагъотыжьхи, Рихьание къэхалъэм далъхьажьыгъэх. Къызетхьыхыжьыгъэ мафэр тетхагъ, пшӏы мафэу, пшӏыкӏуз мазэу, илъэс минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ тӏоитӏурэ блырэ. Ары тетхагъэр. Ыцӏэ тетхагъэр Мыхьаммэд Къамбот Теува. Дунаем зехыжьыгъэр зао мэфих зао арапрэ джурдрэ зекӏуагъэу илъэс минрэ шъибгъурэ тӏоӏищрэ блырэ тетхагъ. Хъушнием щыщ иныбжьыгъэр илъэс тӏоӏищрэ пшӏырэ иныбжьыгъэр къызытхьыжьыгъэ мазэр мэзэ пшӏыкӏузыр ары. Мы лӏыжъым ипхъорэлъф Иорданием къикӏыгъэ купым хэтэу минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏухырэ илъэсым Джоланым дэкӏоегъагъ. Ащыгъум ягъусагъэ рихьаниехэм ятэжъ унэ зэхэгъуагъэм зэрэчӏиубытагъэр къафиӏотэгъагъ ыкӏи ялъэӏу афигъэзэгъагъ. Моу щиӏуагъ, Сибэбэжъ ӏетӏагъ иӏуагъ къыдэкӏон. Мэфих заомрэ къагу иӏуагъ, ӏетӏагъ иӏуагъ. Сыкъолъэӏу иӏуагъ, Тхьэм ицӏэкӏэ иӏуагъ, мыр шъухьыжьэу иӏуагъ, быслъымэн къэхалъэ хэшъулъхьажьыгъэмэ. Олахьэ сӏуагъ, къызтебыусаерэ ӏоф къиным сӏуагъ. Тэ тадежькӏэ тызэрэфаеу тыпсэущтэп, мы щыпӏэр дзэм ий. Сыкӏожьмэ, сэ сыкъызэӏекӏонэп, къыстелъыр кӏэн сӏуезы, ӏофым тыфежьагъ тыкъызэкӏожьым. Синыбджэгъоу, си тиунэкъощэу Хьани яӏэу дунаим ехыжьыгъ. Ары сэры иужы тихьагъ мы тхыдэжъым. Иужы тихьезы ӏофыр затфэ хъуи, тынэсыгъ зы лӏы горэм Мамдухь ыцӏэу Калифорнием кӏожьыгъэу Хъушнием щыщэу. Ай иӏэ къыӏещытыгъэти лӏыжъэу ӏеукӏыхьагъэм иӏэ рилъхьажьыгъэу рихъумбэжьыгъэу шыпӏэр ешӏэти, факсымкӏэ шыпӏэр дэхабзэу къытфигъэнафезы къытфыригъэхьыжьыгъ. Лӏыжъыр зычӏиубытагъэ чӏыпӏэр гъэнэфэгъэным, къупшъхьэхэр къычӏахыжьынымкӏэ, къэхалъэм далъхьажьынымкӏэ ӏизын къыдэхыгъэным а зы илъэс пӏалъэр ыхьыгъ. Ау Гъыщ Мамдухьэрэ иӏэпыӏэгъухэмрэ къызэкӏэкӏуагъэхэп. ӏофыр зэпагъэфэнымкӏэ Израиль ихэушъхьафыкӏыгъэ къулыкъухэри ӏэпыӏэгъу афэхъугъэх. Рихьанием тыкъыздэкӏым къещхыщтыгъ. Ми тыкъызэсым дунаир зэӏехыгъэу, рэхьатэу ӏофым иужы тихьезы тыкъетхыжьы зэхъум, сыхьатищ ихьыгъ. Яутхындзымэ ятӏэр цӏыкӏу-цӏыкӏоу къытырахымэ, а къэзытхъурэм фэдэ джадэ машинэмэ сыд яӏыгъэу, цӏыкӏу-цӏыкӏоу рэхьатэу къетхыбэтэу музыкэӏэм къумышъхьэр зэужы фыжьыбзэ къещыгъ. Ыджы къумышъхьэр Щыгъын къызкъещым, горэхэр щыгъын телъыгъа, зи зи телъыгъэп, зи телъыжьыгъэба? щыгъыгъэпагъ. Икъубгъанэу Амдэ зэриштэт къубгъаныр адыгэхэмэ ми къэкӏожьыгъэхэмэ къубгъан горэ тыжьынкӏэ щыӏугъэу яӏыгъыгъ, адыгэ къубгъан раӏоу мо ипэ мо къэгъэщыгъэу. Ары мо идей щылъыгъ, иӏэхъуамбэмэ ядей щылъыгъ. Ишъхьэ зэрэкӏорэигъэр инапэкӏэ кӏорэигъезы, ишъхьэ мо утын зэрихьыгъэр ишъхьэ кӏоцӏы къызэримыстыгъэр утыныр гъуанэ иӏагъ шъхьэм, къумышъхьэм. Ар утын зэрихьыгъэр ӏакӏэ тыщыӏагъ. Тыхьыжьэзы Рихьание къэхалъэм джэназэ фэтышӏезы хэтылъхьажьыгъ. Джэназэр зэрэтыухэу уашъор гъуанэ хъуезы къырикӏотэхэу къещхыгъ. Теужъо Мыхьамэт ипшъашъэ Сирием щэпсэу. Ятэ икъэ исурэт ныӏэп ащ ылъэгъугъэр. Израилрэ Сириерэ зэрэзэпыйхэм пае хэгъэгуитӏум ащыпсэухэрэр зэкӏэлъыкӏонхэ фитэп. ӏофэу зэшӏуахыгъэм икъэбар гущыӏэ тхыгъэкӏэ, сурэткӏэ пхъум фаӏотагъ, ятэ икъубгъанэу къычӏахыжьыгъэр фагъэхьыжьыгъ. Тилъэпкъэгъоу ӏэкӏыб къэралыгъохэм ащыпсэухэрэм ягъэхъагъэхэр Адыгэ Республикэм имызакъоу зэрэ Урысыеу зэлъашӏэнэу хъугъэ. Кфар-Камэ щыщ тилъэпкъэгъухэм гъэхъэгъэ инхэр зыщашӏыгъэ лъэныкъохэм ащыщ спортыр. Футболымкӏэ Урысыем ианахь куп лъэшэу мы уахътэм алъытэрэ Рубин адыгэ кӏалэ мыгъэ хагъэхьагъ. Ар Натхъо Бибэрс, Кфар-Камэ щапӏугъэ кӏал. Рэцӏалъэу топы икӏэсагъ. Рэцӏалъэу ӏэгэ еощ топым щытыгъ. Илъакъомэ къатэуцуагъ топы иӏыгъэу. Яти топы икӏэсагъ, зышӏо икӏэсагъ. Джащ пылъыгъ, ицӏыкӏугъэрэ къагу ары. Гъогум унагъомэ яшъхьаныгъупчъэхэр иубытагъэх, бэкӏэри яни. Топ ебгъэгъотын плъэкӏытыгъэп. Икӏэсагъ. Сэ сфагъэти Бибэрсэ къызэхъум, нанэ танием фэдэу сыригъусэу щытыгъ, слъэгъухэу сэшӏэжьых ахэр сицӏыкӏугъэм зэрэ топым мэдрэсэм тыгъакӏомэ щэнтэ къыщинэри топ закъо иӏыгъэу къэкӏожьыщтыгъ. Тэ шыуи щэнтэ, щэнтэр басым автобусым къыринагъ.